Upacara ngusaba pitra ring Pura Dalem Puri Besakih warsa puniki kamargiang salami tigang rahina, ngawit tanggal 16 kantos 19 Januari warsa 2018. Wiwilan parindikan puniki santukan Gunung Agung kantun ring level awas. Pamargin ngusaba ring warsane puniki sane kamargiang tigang rahina kemanten manut pamangku Pura Dalem Puri I Gusti Mangku Ngurah Kubayan, santukan kawentenan Gunung Agung kantun ring level awas. Yadiastun galahipun sayan cendet, sarana upakara sane katur pateh sakadi sadurungnyane. Pangayah taler sampun midabdabin sarana upakara sane kabuatang saking masang busana, umbul-umbul, penjor wiadin sane tiosan, sasampune radius KRB katedunang dados 6 kilo saking kawah. Dudonan pamargin upacara jagi kakawitin saking tanggal 16 Januari sore, kadulurin antuk upacara petabuhan pangembak lawang ring Pura Ulun Kulkul, kalanturang petabuhan miwah nedunang Ida Betara. Ring rahina Sukra, tanggal 19 Januari warsa 2018, jagi kamargiang puncak karya raris katuran masineb. Tahun ini 3 hari. Dari tanggal 16 sore, setelah katuran ring Ulun Kulkul, katuran ring Ulun Kulkul nika, napi, caru nika, usan nika wau Ida tedun. Jadi selama 3 hari, mulai lagi 2 hari ya. 17, 18, 19. Kalau sebelumnya berapa hari, Pak Mangku? 1 minggu. Karena dengan situasi. Ya, 1 minggu. Kalau dulu tetap 1 minggu. Kalau dulu sekali ya mungkin 1 hari, kadang-kadang 3 hari kan, karena ramenya umat niki. Bahkan sehari Bapak Bupati Badung dan Bupati Karangasem dulu menyarankan 12 hari. Ini persiapannya ya seperti biasa, seperti tahun-tahun yang lalu. Dengan napi upakara-upacara ini kan sama dengan yang tahun lalu. Daning wewehin pamedek sane tangkil ngaturang bakti sampun kajantenang wenten saking kalih rahina puniki, saha jagi sayan akeh ngawit tanggal 16 Januari kantos ring puncak karya tanggal 19 Januari warsa 2018. Gargita, Bali TV.